¿Qué es el bruxismo? ¿Alguna vez te ha sucedido que has despertado con dolor en tu mandíbula, en los músculos maceteros o que sientes que has estado apretando demasiado? Quédate y yo te explico. Hola, te saluda el doctor Guillermo Ávila, cirujano dentista a domicilio. El día de hoy vamos a hablar sobre este problema llamado bruxismo o que también se conoce como el apretamiento o rechinido de los dientes. El bruxismo es un trastorno asociado al apretamiento o rechinido involuntario de los dientes. Esto quiere decir que no lo hacemos de una manera consciente o que nosotros queramos hacer esto. Puede ser diurno, o sea que lo podemos realizar durante el día, pero es más común que sea de carácter nocturno. Este es considerado una actividad parafuncional de los músculos de la masticación, lo cual puede traer como consecuencias daños en los órganos dentales, en la musculatura de la boca, en la musculatura facial, incluso puede llegar a tener problemas asociados a la musculatura del cuello e incluso un problema severo en la articulación temporomandibular. El bruxismo puede tener diversos factores, entre los que podemos encontrar de origen fisiológico, psicológico e incluso neurológico. Entre los factores fisiológicos más comunes que encontramos y que se asocian a nosotros los dentistas son los relacionados a la oclusión. Esto puede ser desde la posición de los dientes o también es muy común que sea causado por restauraciones que no estén correctamente colocadas, posicionadas o ajustadas. En pocas palabras, alguna restauración que puede haber quedado alta. Desde una resina, una amalgama, incrustación, corona, algún tipo de prótesis de cualquier otro tipo. Entre los factores psicológicos, lo más común es que el bruxismo se asocie al estrés y a la falta de sueño. Tanto así que hoy en día el estrés es el considerado como el factor número 1 causante de este problema. También se sabe que se puede asociar a problemas neurológicos, como aquellos que se relacionan con disfunciones del sistema nervioso central, como en enfermedades neurodegenerativas, como la enfermedad de Parkinson, por ejemplo. También lo puede causar una hiperactividad del sistema dopaminérgico. Además de estos, existen otros factores secundarios que se sabe que también pueden ocasionar este problema, como por ejemplo puede ser el consumo de algún tipo de estimulante como el exceso de cafeína, nicotina o incluso el uso de, así como malos hábitos como introducir o morder objetos con nuestros dientes, como mordernos las uñas, morder la pluma, el lápiz. ¿Y cómo saber si yo tengo bruxismo? Bueno, entre los síntomas más comunes y característicos del bruxismo encontramos los siguientes. Número 1. Desgaste dental excesivo, sobre todo en las caras oclusales o de masticación de nuestros molares. Esto quiere decir que nuestros dientes se van a empezar a desgastar uno contra el otro a consecuencia de este problema. Número 2. Una hipersensibilidad dental. Como consecuencia de este desgaste, podemos encontrar que vamos a tener más sensibilidad a lo frío, a lo caliente, incluso en casos muy severos puede llegar a presentar una sensibilidad a lo dulce o a lo ácido. Número 3. Dolor muscular en la zona, principalmente en nuestros músculos maceteros y en nuestros músculos temporales, que son los que se encargan principalmente de subir y bajar nuestra mandíbula, principalmente de generar la presión o la fuerza para realizar el proceso de masticación. Número 4. En casos más severos podemos llegar ya a encontrar un chasquido o limitación de la apertura y cierre de nuestra mandíbula. Esto puede ocasionar problemas para abrir completamente y cerrar nuestra boca y por lo tanto vamos a tener ya problemas para la masticación y para la alimentación.
Y quinto, que también puede ser opcional, se puede presentar el rechinido de los dientes. Esto no sucede en todos los casos. Generalmente se llega a dar, o la mayoría de las veces, cuando estamos durmiendo. Finalmente, este diagnóstico lo tiene que dar tu dentista, el cual tiene que hacer un análisis de una historia clínica, hacer una revisión de los tejidos, principalmente los tejidos dentales, una palpación de tu cara, de tus músculos. En muchas ocasiones vas a requerir de un dentista especializado en la atención y tratamientos de los trastornos de la articulación temporomandibular. No todos los odontólogos pueden tratar o atender este problema, sobre todo cuando ya es algo severo. Muy bien, ahora hablemos sobre el tratamiento. Este va a ser llevado a cabo de acuerdo al diagnóstico que te hayan realizado. En muchas ocasiones puede ser llevado a cabo con el famoso guardaoclusal, el cual puede llegar a detenerlo o solamente puede llegar a reducir el problema que lo causa. En otras ocasiones, nosotros como dentistas podemos hacer ajustes oclusales o restaurar adecuadamente alguna pieza que esté causando este problema. También puede ser que sea necesario algún tratamiento más agresivo, como un tratamiento asociado a la ortodoncia o a los brackets, que ojo, también un mal tratamiento de ortodoncia puede llegar a desencadenar este problema. O también puedes llegar a requerir algún tipo de tratamiento quirúrgico, el cual lo debe de realizar un especialista en esta área. En otras ocasiones también vamos a requerir la interacción de otros especialistas del área de la salud, como puede llegar a ser el psicólogo, el cual por su parte también puede llevar un tratamiento adecuado al tipo de bruxismo que tú presentes. También podrías llegar a requerir el uso de diferentes relajantes musculares para llevar a cabo adecuadamente el tratamiento. Hay algunas ocasiones que se puede utilizar la toxina butolínica para relajar o para evitar las contracciones tan fuertes de los músculos maceteros o de los músculos asociados a este problema. También puedes llegar a requerir el uso de antidepresivos. Recuerda que no siempre los odontólogos podemos realizar todos estos procedimientos. Si en caso contrario tu bruxismo está asociado a tu estilo de vida, muchas ocasiones vas a tener que reducir tu consumo de alcohol, de tabaco o de cualquier otro estupefaciente que pudieras llegar a estar usando y que lo ocasione. También puedes estar relacionado a las horas en las que estás durmiendo actualmente, y al resolver el problema del sueño, tal vez se resuelva el problema del bruxismo. Hoy en día, este problema del bruxismo se está volviendo cada vez más común, sobre todo en las ciudades. Esto para nosotros los odontólogos se nos complica bastante, ya que en muchas ocasiones llega a fracturar o a romper restauraciones, así como a despegar cualquier tipo de prótesis que nosotros coloquemos. ¿Y tú has tenido este problema? ¿Conoces a alguien que pudiera llegar a padecerlo? Comparte este video. Tal vez esta información pueda llegar a alguien que la necesite. Recuerda que si tienes alguna duda o algún comentario, puedes dejármelo al final del video y con mucho gusto trataré de responder todas esas preguntas que siempre me dejan. Y no lo olvides, si tú no vas al dentista, el dentista va a ti. Gracias.